Jani Pak Jero, tiang pang mataken nggih Pak Jero. Niki tiang kan rencana kan tiang kan ngaturang sesanggihan ring petengan gitu Pak Jero. Nah, jak kurnane, nah biaya konden ngelah gitu. Tiang pang nados ngidih Pak Jero nguningang nika tiang ane maan nganggeh, maan nganggeh Pak Jero. Contohnya tiang nganggeh apel tiang konden mayah. Rencana sing suud ngajeng sumini ni tiang bayah Pak Jero. Gitu. Pak Jero ngidang sing nguningang ajak petengan tiange. Pang petengan tiang itu pang nawang Pak Jero pang sing salah, tiang pang sing salah, kénten Pak Jero. Maksude tonden ngemantrang eta tuh. Oh, ngemantrang niku. Oh, tuh aduh tuh. Mantra sesontengan adane nyanan. Oh, kénten. Polos gitu. Polos gitu. Amun ngorang komang nganggeh siap, biu apa jane anggeh. Jani komang berterus terang ya, aluh tuh mendingan. Sontengane ada tuh mah. Kéngkén mana? Sing ada salah, nak iraga jujur tuh. Misalnya komang nganggeh gitu. Apa apel buah itu. Nggih, Ratu Batara Panuwun Karang kan gitu nih. Karang. Polos ada sontengan ya. Karang tiang konden mayah apel benjang tiang suud ngajeng sumi mara maan gajian tiang benjang kebayah apel siap sami tiang nganggeh. Polos tuh mah. Oh, gitu. Jang salah. Berarti ane kitu nika, aturang jak mangkune mangda apang Pak Jero pang ten salah. Tiang pang ten tulak kénten. Panuwun Karange masih. Mau dastun mah nganggeh, oh, nak jujur ya gitu. Jujur ya karena konden maan gaji, nyidang masih maturian, radiastun mah nganggeh gitu. Oh, kénten. Nau kenyir-kenyir ben ya, nah, tapi nganggeh. Aduh, komang nganggeh nih betawang dong. Nak maluan masih betawang. Biar sing orang nganggeh betawang mah, tapi buin jujur. Wih, luar biasa mantu mah. Pahala masih mantu itu gitu. Itu mah. Kini tuh mah. Sangkal ya pemangku tuh harus pelapan masih. Sekonden mapailah tuh harus takonang. Napi pailah niki? Napi dogen sane munggah kan gitu. Apa gen banten ini, soroan ini gitu maksudnya mah. Depannya suci, pengambean, lengkap beseruntutan itu gitu. Jadi ternyata umpama komang orang misi suci, pengambean, gede ben misi tuh, kok nak gede tuh. Karena komang ngodalin loh gitu. Umpamane, umpama. Jadi Pak Jero kan jelas otomatis ngayabang puja suci, yo pengambean. Ternyata tuh sing ada kesalahan besar tuh mah. Sing cek komang ane ali. Tetep pemangku ni ane kena. Gitu, apa buin dagang banten loh, yang orang genep. Ternyata sing misi tuh, mon ampun genep lengkap kini misi kini kini, ternyata sing ada. Yen ane kena mah. Sira ane kena. Dagang banten, nak iya orang lengkap. Yen niki kan batas mujang. Ya, ini wenten suci, gitu umpama nih. Tapi tetep ane kena. Karena liu dagang banten. Ada cendak tuwuh loh. Bawa umur iya. Kini mangku gitu masih. Mana anak ane sing ada tanjen. Rauh ida dija ngalihin. Guling masih ngadu katanya. Tiang maturan, wah, aing kati mantra nu, wah, kadi sing kodag banding wang, kok ban aing. Sing ada aturan. Dija ngrubeda. Ya sing dagang banten, pemangku tetep ali. Itu mah. Menjani komang ngelagain nak umpamanya nak meli banten, kan lengkap ada. Yang meli numbas banten, genep, apa ngodalan, oh, gede kan pasti gitu. Umpama 7 juta gitu. Lengkap, lengkap, oh, itu dagang banten nih gitu. Iya orang. Liu buktine mah. Budu-buduan. Ah, konden umur ya sing perot peceng loh. Nah, karena bisa me ya ngene. Iya banding orang genep, mlog-mlog ida loh. Ida nih bawa mlog-mlog. Memang ida sing ngenah. Umpama biar cenik taluh itu memang karena ngesap nih gitu. Sing misi boi pengrubedane itu. Daksina sing misi taluh kekengena ngerauhang ida, dija melinggih, dija nyatuun, bekuangan taluh sing misi. Itu modelnya mah. Wah tuh, sing dadi juga lengkap orang lengkap ini. Wah, itu nya mah, pangerti malu ini. Tuh. Beh, pengerti amun tuh alu. Penjelasannya simpel malu. Nggih, sampun itu. Kini bin Pak Jero. Mungkin. Kadang-kadang tiang kan, nah, sebagai nanggap sebagai masyarakat gitu. Kadang-kadang kan tiang, kadang-kadang banyak sih tiang lihat-lihat nih ke di, nah, di pemangku-pemangkuan, nah, artinya di luar inilah di, nah, modelnya di tentang-tentang dekat ajak betara lah gitu istilahnya. Kadang-kadang dia itu pakai Kadang-kadang ia memantra, macam-macam doa tuh selalu dia bawa istilahnya ngeteks gitu. Kénten nika, Pak Jero. Kadang-kadang gini tiang berpikir tuh, Betarané itu kadang-kadang adi bisa guguna tuh, kén Betarané bahwa tuh karyané itu bagus itu. Cuman kadang-kadang bisa mantra yang duang bait. Nah, ané aluh, aluh kétoné malu. Ané aluh model surya gitu. Surya. Kan bepakem harus minimal wah. Siapa nih, Pak Jero? Harus apa? Kadang-kadang apalagi sampai 5 tahunan saya sing apal. Cara mangkiné nak. Sing dados nika gitu. Yang metaken dados nika nganggon alat, laptop misalnya. Nah, laptop, modelnya HP kénten. Dados dong, dados. Tapi kelihatannya artinya yén cara kéntené bas tetepi nganggon gitu sampai 10 tahunan lah gitu. Mungkin dia tuh takut salah, artinya takut ya salah lewat apa dia nak belen artinya mantranya. Contohnya gimana? Soalnya seumpama lewat, sap, Om Aditya Sia, gitu, umpamanya bakat lewatin. 10 dari nu. Ngomong satu langsung ke 10 gitu. Bisa bakat lebihin, belen beda artinya. Jani. Makanya kalau lebih bagus sesontengan. Nggih, Ratu Betara Surya, suryaning titiang. Sing ada pelih tuh, sing ada pelih. Duaning rahina mangkin rainan Galungan, titiang nyanggra i Ratu. Rauh i Ratu nyaksiang gegaén titiang, jajan titiang. Mangda polih kerahayuan, keselamatan, tuan melah. Ngerti dia nak bahasa Inggris yang ngerti. Omongan sing omongan, nah, dia tetap mengerti dia. Daripada nganggon kiri salah, rasa. Mau keliwat ke joka, mau bener. Nyak medudonan nyan, wah, ngempat itu ketipat adanya nyan. Si gitu kan lén tuh artinya mah. Mati napi nih? Oh, man pikirannya kan bisa gini, bisa kengkenan tuh. Gitu. Oke. Nah, lebih baik nganggon sesontengan ketimbang nganggon alat sing Ya, ini bagus juga. Adanya ini melah masih. Tapi alangkah bagusnya apalan masih ya, Bu. Apal, masa surya sing apal. Iya. Bawa adanya, nemu bawa adanya beliau tuh nak menyinari gitu adanya. Itu memberikan sinar. Itu lamun sing banget sinar peteng gini, saya nak buta, kekengkenan nak buta. Gitu, gitu. Ngerti mah? Nggih, nggih. Lamun jani patut cara komang mendot umpama lakan paila jumah atau pedidi dadi sondengan. Apa ya aturan tipat, tipat akélan kakak siap. Nggih, Ratu Betara yang tiga sakti kemulan tiang aturan tipat akélan makakak siap katur dadi. Aja sing dadi. Yén modelnya yén nyebutang nganggah tuh kan tadi bisa. Nganggah tiang itu nian ben telunan tiang mayah paman kaji dadi lah jujur adanya tuh. Oh, kénten. Oh, nah beliau maha, maha tahu, maha segala maha, maha segala maha adanya. Maha semuanya tuh beliau nganggah ban memaling munyi nah biar aku mang mengkep maling ini apa? Oh, tik gitu modelnya. Padahal memaling. Oh, oke. Ngaku meli, tawange. Berarti iraga man maling, man ngempok. Sebutan itu. Sebutan artinya jujur apa? Yang bisa memaling pohe gede gitu, gedenya lo umpama jujur sing dadi mengkep. Berarti Ida merestui. Ya, umpama busung itu, aduh si ada yang lain juga kaget gitu. Kan maling masih. Oh. Tiang busan jo nganget busung do kadang ngeliwat sampai agan pok paku jujur melah. Tuan melah mah. Oke. Daripada tiang mana, nah, artinya beban maling sing aku gitu. Nak tawang mending gitu. Sebelum iraga bertindak sudah diketahui. Iya, gitu. Mar makena kan subuh. Aduh, apa jadi kena hang itu betawang. Nggih, nggih, Pak. Makanya jujur, yén ban ngangge suud gajen, tapi sajang mayah yang si dagangi terutama. Ane ngopak kan dagangnya ane ngendak. Yang itu kayak kena ngopak. Anak tidak terbatas gitu. Ya dagangnya ngopak igidot iguk tuh. Cicing apa cicing dah dan dia maturan cicing aja kan dagang. Oke. Karena bulan-bulanan anggah gitu lah. Gede serekop lagi deh. Tadi segitu masih udah apa nih tuh. Be bokor buah aduh acepane pang Kenapa? Pang menarik kena anak len bangga ceritanya. Iya sih gitu nyuwun purnane. Misi apa udah ada tuh. Pusung. Mepusungan doh takut kena kene mesuun apa dek doh. Kan pasing tene maksudnya. Tapi nganggah nih unyu gitu. Ane ngopak dagangi gitu. Cing gitu gitu gitu. Amun tuh nganggah bulan-bulanan dong aku buka telun. Oh, sudah ajak sumi ben aku. Kan buang man gitu. Nih dah dene. Ngopak gitu. Oh, kénten. Ah, sing ngigel kéné majalan di Bali itu. Bin ada gong gitu. Itu intinya, Mang. Tadi pokoknya jujur inti. Béh, kan béh ngerti pisan. Ngerti. Jujurang bén. Men ban nganggeh, ban mamaling, ban ngujang ja. Orang deh kan itu. Tapi raga sing nganteb orang, mau ranjak ané ngayabang. Ya, orang. Ajak mangkuné tiang ibu sana nu nganggeh niki, uningang kan masih. Itu, Mang. Kan uningang, ragané masih nguningang. Oh, niki nak kari ngebon, punika kayang tokoné sebut dija. Ring toko napi ngebon gitu, Mang. Harus jelas tuh ngebon. Nggih, nggih. Aré tokoné tu yén ngopak iraga sing kena bisa. Nak bengomongan kan itu malu ada. Umpama sepanan mayah kan ngopak. Au. Gitu sing ngenah-ngenah prajani sing ten mentas. Nah, meki kén nganggeh, wai, wai do. Gitu kan ngopak nih. Aréné setupu ya sing kena ini. Anak bemoran pisan suud ngopak kayak tangga kayak gitu. Gitu mah. Oh, iya. Aréné ya nganggeh sing manopakan kan itu gitu. Oh. Biar nyel-nyel ngopak abang. Oh, ya berarti ngopak ide gitu. Tuh menandatangani bahwa iraga nganggeh sing gitu. Ya, artinya ide tuh demen kena jujur gitu. Oh, intinya. Iya. Jujur, karena jujur. Bongkar, saya bang orang. Nganggeh, nah radiasi apa kan mengerti betul mah. Tuh kayak poinnya mun tuh. Oh, nggih. Tekén ngayabang, jangin betul. Yang ibusan man nganggeh apel, merah, anggur, gadang. Nah, apa ja warnanya sebutang masih. Biusan kuning tuh. Sing dadi melok-melok, cara biu kéné kuning gadang orang pakainya nah. Né orang gadang tuh. Tiang nganggeh besan po gadang, biu kuning tuh, artinya biu kuning, po gadang gitu. Berarti ané anggeh, pang jelas masih gitu. Catet onyo tuh. Gitu. Ya, ya, Pak Juru, ya. Artinya bepaham betul kan gitu paham. Tentang nganggeh aja. Nggih. Yang pisan, sesantengan nah, itu. Yang uling tenan pisan mriki, nah, konang gitu tuh mana? Oh. Soalnya dia kan mikén ngelinggiang ring petengané gitu. Oh. Maksudnya kan Maring aja petengan kan lain purané nak dadi uning anggeh lah, tapi biar gedénang pada dadi, tapi uningang. Uningang, ya Pak Jero ini kan nah konang nika, Bu, oh, Pak Jero nggih. Tipe takut. Nggih, nggih. Nah, suksma, nggih, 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 nggih. Suksma, suksma. Ayo.